Բարեւ, ինչպէս էք, լաւ էք։ Ուրեմն, Արազին հետ էք, ցանկ ցանել նորէն նոր պիտի սորվինք։ Ձեզի գաղափար պիտի տամ։ Ուրեմն, ինչպէս որ կը տեսնէք, աս կարմիր հողէն առինք քիչ մը, մինչեւ բերան լեցուցինք։ Հիմա շատ մեծ ըլլալէն քիչ մը պիտի մանրացնեմ։ Այո, առանց դուրս թափելու։ Առանց դուրս թափելու։ Շատ ուշադրութիւնով պիտի ընեմ աս մէկը։ Այո։ Եթէ որ ալ թափի, կրնանք ետ մէջը դնել։ Շատ լաւ։ Հիմա պիտի ըսեմ, որ երկրորդ հանգրուանը ինչ պիտի ընենք։ Ուրեմն, առանց կեղուելու, ուզեցի այս անգամին շատ սննդարար ուտելիք մը, որ սխտոր է։ Ուրեմն, աս ձեւով պիտի ցանենք, նախ պիտի պարպենք ցանելիք տեղերնիս, որ յատակը դնենք թախորը, այո։ Աս է առաջինը, երկրորդը, այո, ինչպէս որ կը տեսնէք, երրորդը, սանկ լաւ մը մխրճենք, ինչպէս որ ըսեմ տեւական ձեզի, այո, չորրորդը դնենք, առանց վարանելու։ Բան մը չըրած ատեննիդ, չընելնիդ առաջ, նախ պիտի հաւատաք, որ արդիւնք պիտի տայ։ Ասի շատ կարեւոր է։ Եանի, այսինքն, ես հիմա, օրինակ, աս գործունէութիւնը կ'ընեմ, որ եթէ որ ես կասկածամիտ ըլլամ նէ, ըսեմ նէ, որ չէ, պիտի չըլլայ, չի յաջողի, է չէ, պիտի ըլլայ նէ, չըլլար։ Շատ կարեւոր է ձեր ըրած գործերնուդ մէջ հաւատք ըլլալը։ Հաւատք պիտի ըլլայ, որ ատիկա գործունէութեան մէջ ալ աւելի ջանք ընէք եւ սիրելով ընէք եւ վերջաւորութեան արդիւնք տեսնէք։ Այո, հիմա ինչպէս որ կը տեսնէք, ես կը փշրեմ կոր եղած ամէն հողերը եւ լաւ մը կը մխրճեմ կոր, ինչպէս որ կը տեսնէք կոր։ Այո, կրցածնիս չափ կը մխրճենք, տակը, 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 ամենատակը։ Այսպէս, այո։ Եւ շատ քիչ պիտի երեւի։ Սխտորները շատ քիչ պիտի երեւի, այո։ Շատ լաւ։ Ասանկ, նայ, աս դիրքը պիտի առնէ, ասպէս։ Ըստ ինծի բաւարար է։ Ուրեմն, մօտալուտ հինգ կտոր դրի։ Եւ ձեզի առիթ կու տամ կոր, որ գոնէ ամենաուշը մէկ ամիս, մէկ ամիս, ծիլ պիտի ելլէ անպայման։ Ես յոյսով եմ։ Ուրեմն, այսպէս ընելնէս վերջը, երրորդ հանգրուանին ջուր պիտի դնենք սուրճի գաւաթով, ասանկ, նայիր, շուտով խմեց ջուրը։ Կը դնենք ամէն տեղ, մէկ տեղ չէ, ամէն տեղ։ Սի շատ կարեւոր կէտ է։ Այո, հիմա նայեցէք, ասի ինչպէս պիտի խմէ։ Պիտի խմէ աս ջուրը։ Այո։ Ասանկով ինչպէս կը քաշէ կոր, տեսնաք, որ հողը ինչպէս կը քաշէ կոր։ Հիմա աս մէկը ըրինք։ Եւ ըսածնիս պէս մէկ ամիս պիտի սպասենք։ Եթէ որ ելլէ նէ, որ վստահ եմ որ պիտի ելլէ, ծիլը տայ նէ, ձեզ հետը նորէն պիտի բաժնեկցիմ եւ պիտի ցուցաբերեմ։ Ուրեմն դուք ալ փորձեցէք, ջանք ըրէք եւ ուրախութիւնով արդիւնքները ձեռք ձգեցէք։ Bye bye։